Биһиги 1968 сыллаахха үс кылааһынан 69 буолан бүтэрбиппит. Олус үчүгэй, талан ылбыт идэлэригэр бэриниилээх, оҕоҕо сылаас сымнаҕас ийэлии-аҕалыы сыһыаннаах үтүөкэннээх учууталларга үөрэнэн, иитиллэн, олоххо толору бэлэмнээх дьон буолан уһуйуллан тахсыбыт эбиппит. Ол курдук сорохтор тута үөрэххэ киирэн, сорохтор «Школа производства вуз» девиһинэн үстүү сыл үлэлии-үлэлии үөрэххэ киирэн үөрэнэн барбыппыт. Үлэ көрүҥүн уон салаатын, ол иһигэр үөрэхтээһиҥҥэ 25, доруобуйа харыстабылыгар 9, тыа хаһаайыстыбатыгар 22, потребкооперацияҕа 5, искусство, культура салаатыгар 9, авиацияҕа 2, бытовой обслуживание 2, юрист, картограф, уопсайа 38 көрүҥ идэни талан, 100% үөрэхтээх дьон буолбуппут. Онтон 36 бырыһыана үрдүк, 34 орто анал үөрэхтээх. Бу иһигэр медицинскэй наука доктора, математикаҕа наука кандидата, Россия уонна Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуннара, үтүөлээх үлэһиттэрэ, учууталлар учууталлара, Россия уонна Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуннара, үтүөлээх үлэһиттэрэ, Россия фармациятын туйгуна, Россия потребкооперациятын туйгуннара уонна үтүөлээх үлэһитэ, Россия үтүөлээх Саха Республикатын народнай художнига, Россия бочуоттаах судьуйата, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын авиациятын бочуоттаах үлэһитэ бааллар. Оскуолаҕа үөрэнэр кэммитигэр кыһаллан үөрэнэрбитин таһынан, Оскуола уонна нэһилиэк олоҕор толору кыттарбыт. Ол курдук кылаастарынан араас тиэмэлээх биэчэрдэри тэрийээһиҥҥэ, кэнсиэрдэргэ, оскуола таһыгар мас олордорго, оттук мас бэлэмнээһинигэр, хортуоппуй хостооһунугар, фермаларга хотон сыбааһыныгар, хаар түһэриитигэр, сайын от үлэтигэр төһүү үлэһит буолан көхтөөхтүк үчүгэйдик кыттыыны ыларбыт. Биһиги выпуск спорка көхтөөҕүнэн бэлиэтэнэр. Ол курдук 1967 сыллаахха оройуон комплекснай спартакиадатыгар Бүтэйдээх оскуолатын хамаандата бастаабыта. Ити хамаанда сүнньүнэн биһи выпуск буолабыт. Ити сыл оскуола рекордун түөрт көрүҥҥэ биһиги выпуск оҕолорунан тупсарыллыбыта. Оскуоланы бүтэрэрбитигэр спорт хайа баҕарар көрүҥэр дьонтон итэҕэһэ суох кыттар кыахтаах буолбуппут. Биһиги выпуск 35 сыллаах үбүлүөйбүтүгэр хаартыскалаах альбом, 45 сыллаах үбүлүөйгэ оскуолатааҕы кэмнэргэ анаан үөрэммит оскуолам эргиллэн көрдөххө ахтыы кинигэтэ Биэһин сыллаах үбүлүөйгэ анаан «Оҕо сааспыт ахтылҕана» диэн оонньоон ааспыт сүүрүүлээх-көтүүлээх оонньуулары ахтан-санаан оҕолор ааҕан оонньуохтара диэн быраабылалаах кинигэ, ону таһынан тан саҕалаан тэриллибит, түһэриллибит хаартыскалаах альбом. Быйыл 55 сылбытыгар «Олохпут тыыннаах ситимэ» диэн альбом бэчээттэнэн оҥоһулунна. Быйыл биһиэхэ икки үбүлүөйдээх сылбыт. Бүтэйдээх бөһүөлэгэр оскуола аһыллыбыта 130 сыла. Уонна биһиги оскуоланы бүтэрбиппит 55 сыла. Онон сибээстээн баар учууталларбын, бииргэ үөрэммит үөлээннээхтэрбин, Бүтэйдээх олохтоохторун, оскуола кэлликтиибин, билигин үөрэнэр үөрэнээччилэри ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Оскуола олус үчүгэйдик өрөмүөннэммит, үөрэнэргэ, үлэлииргэ бары условия баар буолбут. Үчүгэйдик, дьаныардаахтык үөрэнэргэ, айымньылаахтык, тахсыылаахтык үлэлииргэ дьулуһун. Күндү Бүтэйдээх олохтоохторо, оскуола учууталлара, үөрэнээччилэрэ, бары выпускниктар, үлэлээн ааспыт учууталлар, эһигини Бүтэйдээхпит оскуолата 130 сыллаах юбилейынан, 1968 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит выпускниктар ааттарыттан итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги үөрэппит учууталларбытын ааттарын ааттаан, ахтыах-саныах тустаахпыт. Биһиги көлүөнэ оҕолоро наһаа күүстээх педколлективка, идэлэригэр чахчы бэриниилээх, дириҥ билиилээх учууталларга, үрдүк культуралаах учууталларга үөрэнэн кэлбиппититтэн наһаа үөрэбит уонна астынабыт. Мин бүгүн ахтыахпын баҕарабын, биһигини нол кылаастан төрдүс кылааска дылы үөрэппит, билигин Майаҕа олорор 90 саастаах Мария Петровна Охлопкованы. 1958 сыллаахха отучча буолан Бүтэйдээх оскуолатын боруогун алта саастаах оҕолор саҥа тыллаабыппыт, нулевой кылааска киирбиппит. Биһиги оскуолабыт ол саҕана Марковскай дьиэлэрэ диэн дьааһыла, детсад, интернат буолбут оскуола этэ. Кэлин оннук буолбута. Онно биһигини үөрэҕин саҥа бүтэрбит Мария Петровна Охлопкова үөрэппитэ. Мария Петровна хас биирдиибитигэр илэлии эйэҕэс сыһыанынан, туох баар билиитин, көрүүтүн, тапталын, дьоҕурун биэрэн үөрэппитэ, инники олохпутугар куорсун аспыта. Мария Петровнаҕа үөрэммит оҕолор үксүбүт үрдүк үөрэхтэнэн, идэ ылан, норуот хаһаайыстыбатын араас эйгэтигэр үлэлээн-хамнаан кэллибит. Мария Петровнаҕа үөрэммит оҕолор кини биһигини билиигэ, көрүүгэ сирдээбитигэр, сырдыкка, кэрэҕэ угуйбутугар, дьоҥҥо, дойдуга туһалаах дьон, үтүө үлэһит дьон буоларбытыгар ииппитигэр-такыйбытыгар махталбыт муҥура суох. Ханна да сырыттарбыт биһиги Мария Петровнаҕа үөрэммиппит, Мария Петровна оҕолоробут диэн куруутун киэн тутта ахтан кэллибит. Күндү учууталбытыгар түгэнинэн туһанан, өссө да чэгиэн, оҕолорун, сиэннэрин тапталларыгар угуйтанан этэҥҥэ буол диэн баҕа санаабытын этэбит. Икки сыллааҕыта биһиги Мария Петровнаҕа үөрэммит оҕолор уонча буолан Майаҕа ахтылҕаммытын таһааран, кинини кытта көрсөн, кэпсэтэн киирбиппит. Бу ахтыыбын мин Мария Петровнаҕа эмиэ биһигини кытта үөрэнэ сылдьыбыт Бүтэйдээх олохтооҕо, олохтоох поэтесса Мария Назарова Хачылаана учууталын туһунан суруйбут хоһоонунан түмүктүөхпүн баҕарабын. Махтал бастакы учууталбар. Дьаныар учууталым барахсан дьаныардаах сыратынан бастакы буукубабын билэргэ кыһаллабын, сүһүөхтээн саҕалыыбын, холбоон ааҕа сатыыбын. Билии-көрүү аартыгар сиэтэн илдьэ киирбиккэр, билиэх-көрүөх баҕабын олоххо киллэрбиккэр, махтанабын истинник бастакы учууталбар, күндү киһибэр Мария Петровнаҕа. Мария Семеновна Назарова Хаачылаана. Итинник этэн туран, оттон бу оскуолабытыгар өссө төгүл үүнэ-сайда турарыгар кэнчээри ыччатын сырдыкка, ыраас ыраахха угуйа турарыгар баҕа санаабытын этэбит. Олох киэҥ аартыгар атаарбыт тапталлаах Бүтэйдээҕим оскуолатын 130 сааһынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бары учууталлары, бары үөрэнээччилэри, бары үөрэнэн ааспыт дьоннору. Биһиги 68 сыллаахха 69 буоламмыт бүтэрбиппит. Онтон бу республикаҕа, Россияҕа биллэр дьоннор таҕыстылар. Ол курдук Марков Федор Иванович народнай худуоһунньук республика киэнэ, медицинскэй наука доктора Тихонов Дмитрий Гаврильевич, Саха сирин авиациятыгар уһуннук үлэлээбит үтүөлээх авиатор Марков Федор Гаврильевич, Россия үтүөлээх бырааһа Уваровская Розалия Васильевна уонна да республика үтүөлээхтэрэ элбэхтэр. Инньэ диэн тураммын учууталларбын ахтан ааһыахпын баҕарабын, биһигини үөрэппиттэрэ оччолорго республика билиилээх учууталлара Шергин Михаил Васильевич, Неустроева Маргарита Дмитриевна, Игнатьев Александр Васильевич, Никифоров Аркадий Александрович, Капитонов Михаил Егорович, Иванов Владимир Афанасьевич, Иванова Марфа Сергеевна, Плотникова Людмила Николаевна. Биһи бүтэрбиппит биэс сыл буолла. Төһө даҕаны ырааппытын иһин симмиир бэҕэһээҥҥи курдук үөрэммиппитин, үчүгэйдик үөрэнэн оскуоланы бүтэрбиппитин да үчүгэйдик саныыбын. Мин онтон Итиннэ оскуолатыттан кынаттанан билигин норуодунай артыыс буолан үлэлии сылдьабын. Оскуолам барахсан 130 сааһынан өссө төгүл итиитик, истинник барыгытын үөрэнээччилэри, үөрэммиттэри, учууталлары уонна биһигини үөрэппит учууталлары барыларын санаан, ахтан тураммын эҕэрдэлиибин. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Бука барыгытын бүгүҥҥү юбилейдаах күнүнэн, төрөөбүт үөскээбит Бүтэйдээхпит орто оскуолатын 130 сыла туолуутунан эһигини бука барыгытын үөрэнээччилэри, педагогическай коллективы, ветеран учууталлары, биһигини үөрэппит учууталларбытын, бииргэ үөрэммит доҕотторбутун бука барыгытын бу өрөгөйдөөх юбилейынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Биһиги бу Бүтэйдээх оскуолатыгар үөрэнэн ааспыппыт быйыл 55 сыла буолла. Ону үөрэ-көтө биһиги бу дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар бэлиэтээн бары түмсэн, санаабытын атастаһан, үөрэн-көтөн аастыбыт. Онтон бүгүн биһиги бу Бүтэйдээхпит оскуолатын 130 сылын бэлиэтээри онно кэлэн турабыт. Биһигини оскуолаҕа үөрэппит учууталларбытыгар күн бүгүҥҥэ тиийэ сүгүрүйэбит, махтанабыт. Кинилэр биһигини олох киэн аартыгар араас идэлэри баһылыырбытыгар олук буолбуттарыгар. Оттон билиҥҥи кэмҥэ үөрэнэ сылдьар үөрэнээччилэргэ, үлэлии сылдьар учууталларга баҕарыахпыт этэ бэрээдэктээх үчүгэй үөрэнээччилэри, ситиһиилээх үлэни онтон бары выпускниктарга уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Бүтэйдээх орто оскуолатыгар үөрэммит сылларбытын ахтан-санаан аастахха, Табаҕа аҕыс кылаастаах оскуолатын биһиги 1966 сыллаахха 27 оҕо буолан бүтэрбиппит. Онтон 23 оҕо тутуспутунан Бүтэйдээх орто оскуолатыгар тохсус, онус кылааска үөрэнэ тиийбиппит. Биһигини кытта ол саҕана Моорук Суолатыттан Табаҕаҕа Бүтэйдээххэ элбэх оҕо бииргэ үөрэммиттэрэ. Ити сылларга Бүтэйдээх оскуолатыгар үс, тохсус А, тохсус Б, тохсус Б, В кылаастарга элбэх оҕо буолан үөрэммит эбиппит. Онон 1968 сыллаахха Бүтэйдээх орто оскуолатын 69 оҕо буолан бүтэрбиппит. Быйыл 2023 сылга оскуоланы бүтэрбиппит 55 сыла буолан ааста. Куруутун да буоларын курдук үбүлүөйдээх сылбытын сүрдээх тэрээһиннээхтик, үөрүүлээхтик бэлиэтээн аастыбыт. Бүтэйдээххэ бииргэ үөрэммит Үөлээннээхтэрбитин өрүүтүн өйдүү-саныы сылдьабыт, оскуоланы бүтэриэхтэн 55 сыл устата олох сырдык, киэҥ аартыгын устун сүтэрсибэккэ бииргэ айаннаан кэллибит. Биһиги выпустан үлэ, олох араас эйгэтигэр олохторун анаабыт дьоммут элбэхтэр, ол курдук норуот үөрэҕириитигэр, тыа хаһаайыстыбатыгар, транспорга, потребкооперацияҕа, наукаҕа, культураҕа уонна да араас олох эйгэтигэр бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит, сүдү кылааттарын киллэрбит дьоннордоохпут. Биһиги үөрэппит учууталларбыт кыһамньыларынан үчүгэйдик үөрэммиппит, бэйэлэрин идэлэрин толору баһылаабыт, оҕолору иитиигэ, үөрэтиигэ олохторун анаабыт, оройуоҥҥа, республикаҕа биллибит уопуттаах учууталлар үөрэппиттэрэ. Үөрэппит, ииппит, элбэх сатабылы, билиини-көрүүнү биэрбит Олон олох киэҥ аартыгар таһаарбыт учууталларбытын куруутун өйдүү-саныы сылдьабыт, кинилэргэ махталбыт муҥура суох. Убаастабыллаах Бүтэйдээх нэһилиэгин олохтоохторо, үбүлүөйдээх сылгытынан итии-истин эҕэрдэ! Бүтэйдээх оскуолатын педколлективын, тыа үлэһиттэрин, Оскуолабыт төрүттэммитэ 130 сыллаах үбүлүөйүнэн оскуоланы 1968 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар ааттарыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Үөрэммит кыһабыт өссө да үгүс үйэлэргэ үүнэ-сайда турдун. Эҕэрдэни кытта Васильев Дмитрий Михайлович, Дьокуускай куорат, балаҕан ыйа, 2023 сыл. Сурунаал кыбынан киирэрин, дуоскаҕа хайыһаныыларын, дороботулларын этэрин, ахтабын учуутал кылааска, сурунаал кыбынан киирэрин, дуоскаҕа хайыһаныыларын, дорообо.